Hi, I'm Ava. Welcome to Korean Ladder, where we make Korean sound less choppy, one rung at a time. 안녕하세요. 저는 하나예요. 오늘은 띄었어도 자연스럽게 이어 읽는 연음을 연습해요. 안녕하세요. 저는 준호입니다. 오늘의 목표는 단어 하나하나를 끊지 않고 짧은 구를 자연스럽게 말하는 것입니다. Here's my beginner problem. I can read each word, but when I say 잘 있어요, it comes out like 잘 있어요. It sounds stiff. 맞아요. 한국어에서는 띄어쓰기가 있어도 한 덩어리로 말할 때 받침이 다음 모음으로 이어질 수 있어요. For example, 잘 있어요 is written with a space, but in natural speech, the real sound moves forward. 자, 있어요. So the space is real for writing, but my mouth should not always stop there. 오늘의 패턴은 9단위 연음이에요. In English, phrase level linking. It helps short beginner sentences sound natural. 핵심은 간단합니다. 앞 단어가 받침으로 끝나고 다음 단어가 모음으로 시작하면 이어 읽을 수 있어요. 하지만 단어들이 한 짧은 구로 묶일 때 자연스러워요. If you pause for meaning, the linking becomes weaker or disappears. First example, 잘 있어요. Written as 잘 space 있어요. Natural sound. 잘 있어요. 잘 ends with the 받침 리을. 있어요 starts with e. So 잘 있어요 flows as 잘 있어요. 잘 있어요. Oh, that already feels smoother than 잘 있어요. Second example, 밥 안 먹어. 밥 ends in 비읍 and 안 starts with 아. So 밥 안 becomes 바. 자연스럽게는 밥 안 먹어처럼 이어져요. The 비읍 sound links into 안. 밥 안 먹어. 밥 안 먹어. So the piut does not stay trapped at the end of 밥. Third example, 책 있어요. 책 ends with 기억 and 있어요 starts with 이. Natural sound, 책 있어요. 책 있어요. 천천히 보면 책 있어요. 자연스럽게 말하면 책 있어요. 책 있어요. I'm not adding a new sound. I'm just moving the final sound forward. Exactly. In Korean, this is not a spelling change. It is a pronunciation flow. 이제 조금 더 자세히 볼게요. 밥 안 먹어에서 실제 글자는 밥 안 먹어예요. 니글리가 the boundary is between pop and an, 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 because an begins with a vowel sound. The final sound of pop attaches to it. So the link happens at 닭안, not at 안 먹어, because 먹어 starts with 미음, not a vowel. 맞아요. 아주 좋아요. Next word starts with a consonant. So do not force this linking rule. That is why 밥 먹어 is not 밥 먹어. 밥 먹어 is usually heard like 밥 먹어 because of another sound rule, but not because of this linking rule. Important. 닭안 can become 밥안, but 밥 먹어 does not become 밥 먹어. 이제 실제 짧은 대화로 들어볼게요. Listen for the smooth connection across the space. 나 먼저 갈게요. 네, 잘 있어요. 내일 봐요. In that dialogue, 잘 있어요 should be smooth. 자, 있어요. It is one goodbye phrase. I heard it. Not 잘 pause 있어요. More like 잘 있어요. 따라 해보세요. 잘 있어요. 자연스럽게. 잘 있어요? 잘 있어요. 잘 있어요. 좋습니다. 조금 더 붙여서 자, 있어요. Do not make a hard stop after 잘. 잘 있어요. 좋아요. 이번에는 밥 안 먹어. 천천히는 밥 안 먹어. 자연스럽게는 밥 안 먹어. 밥 안 먹어. 밥 안 먹어. 네. 자연스러워요. The rhythm
is not word, word, word. It is a short phrase. Let me check a mistake. If I see a space, I should not automatically pause. But I also should not link every space. 맞아요. 흔한 실수는 두 가지예요. 1. Saying every written word separately. 2. Forcing linking before consonants. For today, ask one question. Does the next word start with a vowel sound? And am I saying it in one phrase? If yes, link it smoothly. So for take 있어요, yes and yes, take 있어요. 맞아요. 그런데 책 있어요처럼 일부러 멈추면 강조나 확인처럼 들릴 수 있어요. Normal speech is smoother. 퀴즈입니다. Which correction sounds most natural for a normal smooth sentence meaning I'm not eating? I'm choosing A. 밥 안 먹어. B feels too separated at. 밥간 And C. Wrongly links 밥 into 먹어. 정답은 A예요. 밥안은 모음 앞이라 이어지고 먹어는 미음으로 시작해서 오늘의 연음 규칙이 아니에요. One more quick check. Which one should link naturally in one smooth phrase by today's rule? A. 잘 있어요 Because 있어요. starts with a vowel sound. The others start with consonant sounds after the first word. Correct. 잘 있어요 becomes 잘 있어요 in smooth speech. 밥 먹어 and 물 마셔요 are connected in rhythm but not by this vowel linking rule. 정리해 볼게요. 첫째, 띄어쓰기는 발음의 멈춤이 아닐 수 있어요. In English, a written space is not always a spoken pause. 둘째, 받침 뒤에 모음으로 시작하는 단어가 오면 이어 읽습니다. In English, carry the final consonant into the next vowel starting word. 셋째, 한 덩어리로 말할 때 자연스러워요. In English, linking happens when the words belong together in one phrase. 넷째, 자음 앞에서는 억지로 연음하지 않습니다. In English, do not turn 밥 먹어 into 빠버거. My keeper sentence is 잘 있어요, spoken smoothly as 잘 있어요, space on the page, flow in the mouth. 오늘은 이 한 문장만 기억하세요. 잘 있어요, 잘 있어요. 다음 시간에는 더 많은 짧은 문장에서 연음을 들어볼게요. 코리안 라더였습니다. 짧은 구를 자연스럽게 이어 읽으면 초급 문장도 훨씬 한국어답게 들립니다. 잘 있어요.